Bala peninga betemu baru kitai ba ruai channel Panggau Libau TV. Beberapa hari da agi nyuka datai genap sebulan ruai kitai petang nadai ditungkun ka aku api. Nama kebuah pia laban aku nadai ba Miri jarang ba Miri jauh ninggal ke studio aku tu laban ke kiruh enggau pengawa ke dikereja. Nyadi kemari aku udah pulai nya alai malam tadi aku sempat ngerikut kitai cherita lalu malam tu kita ulih mending ke cherita kitai. Minta ampun enti aku kelalu lama nadai pansut keruai anang anu au. Okey aku enggai jauh eh okey aku enggai lama muka iya muka cherita kitai aku lalu terus enggau cherita kitai ke dikarang. Pengarang channel Panggau Libau TV ke benama Magdalene Lucy ke diberi iya nama tajuk cherita tu Ukui Hantu. Wai, iya nama utai ke disabak ke bubut ngemalat, malat, malat nya bah. Enta ari lemai kemari nyudah munyi enda jauh ari langkau tua tu. Kada enda tak bisi enda nyamai kini kitai serumah din. Ukai dina nemu nya ini lukai nya benung raya endar nya dia. Pia ku indai Junai nusi ka aku empai lama. Pia ku Enteba ngerandau laki iya ke benama Busang. Seduai melaki bini nya tadi benung duduk lelunga ba tanju langkau dia. Seraya ke ngibun hari ke lemai nganti lemai agi mimit alai seduai bebela ngintu diri. Eh, ditu ka aku. Mayuh endar utai dianggap. Nadai nya utai nama-nama deh. Nyema pen ti bisi utai kia-kia tentu bisi ga bala kitai serumah nyin datai kitu betesau madah ketua. Sigi bubut nya rindu nebah nyawa iya merindang diri lemai hari tu meh nya kini. Udah nya anang mayuh utai pikir utai runding. Tua tu ukai berumah panjai tua tu. Ditu tu langkau umai tu. Anang macham-macham. Pia ku Busang nyaut bini ke nama Enteba nya tadi. Nama deh tudah Enteba? Iya enda engkeretik agi tang ke batang ke bendar iya. Ka gegeli iya ninga munyi burung pubut nya wai. Udah nya tadi Enteba lalu angkat. Iya lalu tama ke dalam langkau kin. Busang dia mih agi dedugau ngetat kinsap agi chechuit ba mulut iya. Lemai nya manah endar gari chiru kenu ku tisi langit laban panjar panas lemai. Busang tu tadi pia megi iya dinga kenu bubut nya besaut saut bemunyi enggai badu badu munyi bubut nya. Enda jauh ari langkau seduai dia. Burung bukai te nadai ninga keretik bunyi bechiap lemai nya. Enti selama tu udah ngenjing richah munyi burung betebah ke nyawa mansa langkau seduai nya pulai ngiga pemakai kin pulai ke sarang kin. Kini enda ketunga burung bukai te nadai ninga munyi nimbal nyawa bubut nya. Pia ku telai ti busang. Iya pia ke iya ku jerita wai pia ke nginsap pia ke duduk betanju gelegar nya tadi pia mega iya nyumum murus pegu tudah tuai. Nyadi busang tu ke bendar iya. Iya agi nganti bala iya ari rumah panjai nyin ngejung iya kia mai begiga lemai nya. Iya sigi udah besemaya. Besemaya enggau bakih siku benama Limping lalu siku benama Ugang. Sida iya tiga nang sigi udah bejanji deka begiga ke jelu. Nyo deh enda ingat. Nyo enda alah detat ke burit ke penat duduk ba gelegar nyuka angkat. Insap penyudah ambis sema ku jaku dia deh busang tu ka angkat. Sekali dingai nyapa orang ari tisi langkau. Ni dakih busang sedia deh. Tu kami dua akih limping dah datai. Dah besikap deh unggal. Pia ku nyawa orang nya nyapa ari tanah nyin. Sereta busang ninga iya lalu ngelala iya sangap sapa nyawa nya. Nya gendang sigi sera nyawa Ugang. Ninga nya munyi nyawa Ugang. Dia lalu beguai ke endo busang tu angkat. Peda iya amat. Ugang seduai iya limping. Degi-degi betanah dia. Busang palu ngasuh seduai iya niki ke langkau. Niki kenu seduai iya ke langkau. Seraya ke nganti busang tu ke besikap tudah enteba. Tekenyit meda seduai dua nya. Laban iya kena nemu laki iya busang bisi besemaya enggau seduai dua nya deka begiga lemai nya. Taja pia dilalu ke seduai iya dasuh duduk enteba lalu baka ke ditepa lalu berumban ke ngaga ai kopi ke seduai iya. Ai angat laban kenang udah bisi dipanduk iya dulu laban kena nunyau ai kupi kena seduai makai lemai nya. Bai ngirup seduai dua nya wai busang. Pia ku Enteba bejaku ngasuh laki mai dua iku nya. Eh. Anang kiruh ne wai Enteba. Udah ngirup rumah panjai din kami duai akih Ugang tu tadi. Ko Limping nyaut sambil ngenuduk ka diri. Enda nya tadi Ugang pan bejaku iya. Bah ti udah tembu besikap lalu mupuk kitai lagi unggal busang. Umbas nara hari tu alai nurun. Pia ko Ugang. Ugang tu tadi tak baru duduk lalu angkat baru ke tanju kin. Limping laban ke sigi kena jugau. Lalu irup iya mai kupi ke denah bini Busang nya tadi. Udah nya, nya baru Limping titih ke Ugang pansut ke tanju kin. Udah ke nyikap senapang enggau seterum, Busang lalu nangkin duku iya. Kendang seruran dibai iya mindah kin kiba kanan. Udah nya, iya lalu ngirup ai kupi ke udah dituang ke bini iya tadi. Nya, tu wai Busang, tu bekal dik tu. Ukai nya semaya kita ke pulai legi. Tambah mega tua tu lalu empai ngintu diri, nuan nya lalu bedau ke nya ngintu diri. Nya aku tu nyediaka bekal ke nuan. Pia ku bini Enteba seraya nyua ke bungkus asi ba upih pinang ke udah disediaka iya ungkup laki iya Pusang. Eh, nadai utai ke dibekal nya wai Enteba. Enda kami tiga tu lama iga legi deh. Nyema pa lama enda meh ngawa ukai baka kena mit ga aku tu enggai enda dibai ke dibekal indah. Ko Busang ga sambil iya sambut iya ga bekal nya tadi. Iya pan lalu nyau ga nitih ke Ugang seduai Limping ke udah dulu pansut nganti tanah din. Tudah Enteba, iya lalu negu tauka nyawil jari laki iya Busang nyua ke asi mesai tunjuk jari lalu suap Busang ga kena negu enggai ke bisi nama-nama tai nyadi sebelah babas enggai ke puni. Pia ke nurun tangga langkau mata Busang ga gilau ngiga uduk seduai. Uduk seduai ko jerita. Tah hari tadi nadai meda uduk seduai ke benama Mangkuk nya ba dia. Ti ngelama tu dia iya. Ba kaki tangga dia iya suah gali. Kini enda ga penunga uduk tua nya bejalai enteba. Ko Busang bejaku gining gining merening tai ke baruh langkau kin. Nadai ga iya meda. Tau kangau ke dik, uduk tu legi wai. Tak lalu nadai meda iya ari tadi. Ku Busang madah ngagai bini iya ke agi degi-degi ba pala tangga atas ne tadi merening sida ke nurun. Udah nya, iya lalu nyau ga nitih ke Ugang seduai Limping. Nama deh bejalai mekenu ku sida tiga nya tadi. Nuju kaki Bukit Engkilung kin. Laban hari ke manah lemai nya agi dipeda kenu babas agi bisi tampak. Sekumbang ke betengah ke jalai sida tiga mengkang gegining merening babas ngicha ke bisi tepeda ke jelu meh nya tadi. Taja pen tuju sida iya tiga ka ngagai kaki Bukit Engkilung kin tang ti bisi utai ditemu sebedau datai din legi. Sigi ngenda kediri ga sida iya tiga kin. Pama ga penyauh ngenatai kediri kin. Kira meh. Enti baka kitai ke nginsap dua batang tauka tiga batang nginsap pia pengelama sida tiga ke udah bejalai sebelah kampung puang nya. Dinga ta nekus munyi utai. Nyadi sida tiga tak baru datai ama amai ba kaki bukit Engkilung nya dia. Utai ke nekus nya nyau majak ke munyi-munyi semak didinga sida tiga. Au tak tuchi sekali baka munyi ukui. Ai nama nyata munyi udok deh unggal. Ya udok sapa ke nya kini deh. Ko Gang ga bejaku lalu ngetu bejalai sambil kining kining kining. Enda nemu wang unggal ka ngumbai nyudok aku tadi nadai agi nitih kitai tiga tang dinga aku sigi tak baka munyi ukui enda patut ku ukui bangat tang nyauh nya datai kitu. Pia ku Busang ga sambil ngetu lalu nguji merening ari ni penatai munyi nya. Nyadi utai ke nekus munyi uduk tadi datai ari nanga jalai nyin didinga sida iya tiga. Pening ke sida iya tiga baru ga munyi nekus nekus utai nyedia. Angkat deh limping tu tadi. Iya ke benung merening tunga ke tinting kin. Tak asai ke bisi meda kenaya utai dipeda limping. Tak gegerak kenu ke utai nya betubuh baka mensia ari kaki nyentuk ke pusat. Tang ari tengan tubuh ke atas tak bebulu mua utai nya tuchi sekali baka ukui. Nyeh. Mua nya ukai baka mua mensia tang baka mua ukui. Tang penyelai iya ari punggung ke baruh kin tebaka mensia. Nya utai ke dipeda iya nya tadi au. Peda limping tak bisi ngemai utai. Baka ke baka kitai ngema utai ngesan utai da bala peninga baka nya tadi. Utai nya dipeda limping benung bediri sambil merening agi sida iya ke betunga ke baruh kaki bukit kin. Limping iya laban ke biak sida tiga ne iya lalu takut iya lalu peruman ne maut jari busang lalu nelai siku nya. Unggal unggal nama utai ne tebaka ke nyelai betinting nyin. Nadai kala umur ku tu udah hidup dunya tu meda utai bangat nyelai baka nya. Nyin nyin uji malik seduai nyin nyin ke atas tinting kin palik seduai ti busang. Ugang palik kin. Pia ko Limping bejaku nelai enda inggar sambil iya takut nyuka nyabak iya ko jerita laban iya ke takut. Apu nama utai nya Limping? Pia ko Busang. Sambil nguji merening agi utai ke tunjuk ke limping nya ke atas kin ke tinting kin. Mata iya tembu merening mata jelu ke pepeli mua kiba sepiak sida iya tiga. Nya baru iya malik tunga ngagai utai ke ko limping nya tadi. Ugang pan lalu malik ga. Sekali tau betentang mata sida iya tiga. Enggau utai ke benung bediri regah-regah nyin ba tinting bukit nyin. Au. Apu. Nama utai nya unggal te nyelai amai gaya. Pia ku Gang nelai Busang. Sida iya tiga nyu bela nyerenggat bulu pegu. Eh. Nadai utai tanya ke nyau unggal. Engka seduai enda nemu enda kala meda. Aku tu puas meda utai baka nya. Umba kena sigi puh bejalai enggau sida apai suba enggau niang aki suba. Enti seduai ka nemu. Nya meh ke dikumbai kitai Iban ukui antu pasun nya. Nemu seduai? Utai ke pemadu dikenakut ke kitai nya maya ti dalam babas ngagai ke seduai enda nemu. Engka seduai baru keterubah meda utai baka nya. Pia ku Busang bejaku nelai seduai iya. Pia nya ke dikumbai orang pasun ne unggal. Nadai aku tekala meda utai nya. Nadai kala bidik bansa enggau utai nya. Tak baru iya meh aku meda utai nya. Pia ku Ugang. Limping nadai bejaku dia meh Limping tu tadi. Takut iya tadi surut ngira diri empu lari. Pama nya nya lagi ku iya lalu nyau iya ngebu kediri pia ku ati iya. Meda utai nya tadi tanggai lelari. Tau bediri dia sambil merening sida iya lalu baka bisi ngema utai beberang mua sepiak kanan iya. Dia deh Busang pan lalu bejaku, Eh, uji surut mimit seduai, ku Busang madah ngagai Ugang seduai Limping. Ugang seduai Limping pan lalu surut. Limping taja pen iya surut, iya tetap ngagai jauh ari Busang laban Busang tu ketuai sida iya. Nyadi Ugang tu surut iya lalu ke kanan ke mimit. Umas iya ga penyau bisi endur depa penyauh Ugang tu ari Limping enggau Busang. Dia deh Busang ko jerita. Lalu ngedar ga senapang iya. Tuju ke ngagi utai ke reruya ke reregah ba atas bukit kena jauh ari sida nya tadi. Selinting ngi tubuh utai nya lalu kachit ke kena ke senapang iya. Dinga meletup kena bunyi senapang busang semegum je munyi utai dalam babas nya dia. Angkat deh tang ngelidas enda kena utai nya nan nemu meh tak salah timbak busang kena atau kena kena enda nemu. Ninga munyi letup senapang busang nya tadi. Tak kenyit kena ko utai nya dipeda sida iya. Talu denda bah bah ko jerita talu kechit alu belanda ari tinting bukit nyin nuju ke baruh kia ngagi sida benung degi degi ba kaki bukit nya tadi alu kechit utai nya alu Kam sida iya tiga kali degi-degi bediri ba kaki bukit dia tadi. Bala peninga, kitai ngelengka ke sida iya tiga dulu. Diatu, aku mai kitai ngenang enteba ke tinggal kediri iri ba langkau din jauh ari sida iya tiga. Kira meh sebatang ruku insap pia pengudah sida tiga ke ngejang kediri ari langkau. Dia dedingan teba tau bisi orang ngangau ari mua langkau seduai iya. Nyadi pintu langkau penjan nang sigi udah tambit iya magang-magang laban iya takut tinggal kediri dia. Ni seduai aya busang. Ibu enteba bisi langkau dia seduai. Pia ko orang nya ngangau. Enteba laban iya ke baru tembu makai iya nadai pengawa ngali kediri iya. Au mata ngantuk seraya nganti sida laki ke pulai bejalai. Ninga bisi orang tak nyapa ari kaki tangga tengah laman langkau duai din. Tang sugau men teba tu angkat. Tang taja pia iya enda lalu nukang ke pintu. Iya duduk iya. Iya agi takut-takut iya. Sekali ke nya mensia tau ke utai ke nyaru diri. Laban utai ke benung silau, kitai mega nemu enti benung silau benung utai enda manah. Nya meh orang kelia enti maya benung silau nyuka bekalih malam ngagai eh nyuka bekalih siang ngagai malam. Maya munyi ko orang, orang ke nemu ku aku tu, maya pintu iya tebuka nya maya utai ke enda manah pansut ngagai dunya kitai mensia kitu. Nya meh orang kadang-kadang ti kita ninga orang mesan maya nya tikup ke pintu tikup ke kati nama nya penjan jendela tadi au maya nya mega kadang-kadang utai enda manah masuk ke rumah tama ke rumah kitai ngachau nembiak macam meh. Enteba iya sigi sengaja enda ka muka pintu dulu. Iya agi duduk. Enti nya mensia kami serumah. Nemu iya ngangau ke baru lagi deh. Ku Enteba. Dinga tak nyapa baru ga orang ari kaki tangga nya tadi. Oh. Aya Busang. Wai Enteba. Bisi ba langkau seduai. Tu. Aku tu Tawir tu. Kami duai Jaluh datai ari rumah bepadah. Pia ku nyawa orang nya madah ke diri empu Tawir enggau Jaluh. Ninga nya Tawir enggau Jaluh nya deh baru Enteba tu lantang ati iya oh amai meh nya mensia nya ukai nya utai nyaru diri kena manah. Ku Enteba iya perlu angkat ngadu kain iya au alu nukang ke pintu sambil iya mai pichit. Tenggau iya amai. Apu. Seduai nya tadi pia Dum Tawir. Iga ke ngelawa nya datai ba nyu malam hari tu. Aram niki anang bedia. Pia ku Enteba. Eii ngai nyadi tu ibu nadai lama kami duai tu. Bah ni aya busang deh. Pia ku Tawir. Nadai aya di busang nyin deh bejalai. Limping Ugang sida iya tiga tadi kira ke bisi sejam tu meh nyudah mupuk ngejang ari langkau. Nama utai deh asuh niki enggai ke seduai niki. Kon teba ngelalu seduai iya. Eeh nadai tu ibu enda lama nya meh utai bepadah. Madah ka seduai tu kitai rumah panjai deh bisi penusah ibu. Nya meh kami duai jaloh tu asuh tuai rumah kitai bepadah. Pia ku Tawir. Ninga berita nya tekenyit tudah Enteba enda nyamai ati iya. Au. Ooh anang anang tu utai dayu ke bubut ngai ngetu ngetu bebunyi ngai ngetu ngetu besaut betimbal lemai tadi. Pia ku ati Enteba bejaku kediri. Penusah? Nama penusah kitai di rumah ni dum? Ku Enteba iya nenanya ngengering kediri ke batang ke bendar takut meh nya tadi. Ee nya meh ibu. Aku tu. Nyo munyi ku orang ka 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 enggai enggai ga madah ke tu laban tu tesemak endar ga utai tu. Tang nadai ku enggau dah ga sigi nyadi tukang padah tu pengawa aku. Nyadi ibu entua di apai busang udah parai iya. Udah nadai agi nya din. Benung begau meh kami kitai serumah din. Begau kitai serumah din. Nya meh kami dua tu padah kitu. Pia ko Tawir madah ke entua laki Enteba nya udah mati, udah parai. Apuu. Iya nama utai bangat tenganu tenya entua laki ku nya deh Tawir. Ngujung ke nya lu nadai lu parai. Meda tegerai amai gaya nya lebuh kami duai busang ke bisi pulai ke rumah panjai ensana. Tak nadai nemu nya bisi sakit kami duai ti nemu bisi sakit ngujung ke parai nyunda kami duai ninggal ke rumah panjai nya iya kediri diri din. Pia ku Enteba tekenyit sambil mulir ai mata iya. Nya mih ibu bela nadai ngadang kami kitai. Tak tekenyit ninga orang begau ke iya tadi. Semuti ngenatai kediri ke rumah tudah tuai tadi ku sida bisi meda. Seninjik ke iya agi dapat nusi utai ke nganu ngemedis iya. Keno ku iya tadi ibu. Lebuh iya ke pulai ari umai lemai tadi mansa ba genting damun sida apai chuga dia. Dia iya bisi meda uduk kita ke benama Mangkuk nya benung berekak. Enggau ukui orang bukai. Tang ukui nya ukai baka ukui kitai mensia. Besai kenu ku ukui nya ke berekak enggau mangkuk nya. Pia ku entua dek nusi ibu. Nyadi ku entua dek tadi iya madah ke nya pasun ukui antu ke berekak ngelaban ukui kita ke nama mangkuk nya. Dirara iya enda alah au. Nyu majak seduai berekak ngepangan diri. Meda mangkuk nya nyu rebah dinsah ukui antu pasun nya tadi. Dia nentua dik lalu malu ukui antu nya ngena tungkat iya. Nyepi diri engka nya pedis palu entua dik tadi. Dia dukui antu nya pan tak alu nguing, tak alu ngekechit, alu nerekam iya alu ngerekam. Nyungkak lalu nginsah lalu nyamah iya ko jerita. Nyuka parai deh tudah. Tanya niang entua deh ke laki nya rekak di keramak di kanit pasun nya tadi. Seninjik ga udok kita ke benama mangkuk nya agi ulih angkat lalu ngelaban siku nya. Benung deh mangkuk ke berekak ngukui antu nya tadi. Dia entua dek ke laki lalu naban kediri pulai berumban rumban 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 datai ke rumah. Datai ba tengah laman, orang ke pulai mandi lemai nya ke meda iya. Meda nyu garing-garing-garing ba tengah laman dia, nyu merinsa au mayuh bakal alu begau meh orang tu ngesah iya ke tanah. Tak semuti mai rita iya nya tadi, udah ke nusi nama utai ke nyadi, dia dentua dek ke laki nya pan alu mutus ke seput alu parai. Nya munyi penusah kitai di rumah panjai din ibu Enteba. Ti deka pulai besikap deh lalu nyertai kami duai jaluh tu. Pia ku Tawir. Ninga munyi utai ke tusi Tawir nya tadi. Nyu begetar asai pala patung Enteba. Nyu lemi asai tubuh iya. Iya sinu bechampur enggau takut ninga utai ke ditusi ke Tawir nya tadi. Au enda ngawa ga. Baik aku udah nemu rita penusah kitai di rumah din. Dulu meh seduai ngai nyadi ga ngai nyadi enda nganti busang ga aku tu. Ngai ke iya datai legi enda nemu penunga aku. Datai iya legi. Nya baru kami duai pulai ke rumah panjai kin tawir. Dulu meh seduai nadai nya ngawa deh. Legi ga aku nitih. Pia ku Enteba. Ninga pia tawir seduai Jaloh pan mupuk ga pulai ke rumah panjai kin baru ngerumba rumba rumban malam nya pia ke bejalai pia ke geli-geli ga ati seduai iya. Nya meh kebuah uduk seduai ke benama Mangkuk nya tadi nadai ayan selemai-lemai-lemai nya nemu nya berekak berantu ke nyawa ngelaban ukui antu tauka pasun nya tadi. Nya dutai dayu ke munyi bubut didinga seduai pun lemai nya ngayu ke pemarai apai Busang. Tang, nya meh bangat nalah tudah mangkuk ga ngujung ka apai Busang nyu parai udah ke datai ke rumah panjai kin. Kitai pulai baru ga nikal ngagi sida tiga ke ba kaki bukit din tadi. Nya meh kenu ke utai ke bekaki dua tadi bala peninga ari pusat katas baka ukui. Ari punggung ke baruh baka mensia. Pengudah ke salah timbak busang nya tadi, talung kechit meh tudah utai nya tadi, ukui tauka pasun nya, tak betul bendar nuju lalu nerekam tudah ugang ke agi degi-degi enda jauh ari limping seduai busang. Nemu endar pasun nya ko jerita te nuju iya te enda nuju busang enggau limping. Peda ugang pan lalu terentang. Peda ugang pan lalu telentang lalu rebah lalu tumbang ke belakang. Bedarup aja utai ba tanah nya dia. Nama nadai daya metudah ugang ko jerita wai. Iya nyu rauh-rauh minta tulung bakih dua iku nya laban nyepi diri pedis laban ke dikanit utai nya ba pun berang iya. Peda nyu baka nganit utai ngapa kenu ke pasun nya tadi nganit tubuh ugang. Busang tu tadi ko jerita ka iya nimbak baru utai nya enggai ga nyadi laban seduai iya ugang benung bibat berekak enggau pangan diri. Limping nguji ka malu ukui antu nya ka nyaup tudah ugang tang enda ga pasun nya ngeleka ke tudah ugang. Au kena liat mah busang tu tadi ada ne kedar ke senapang iya nuju seduai ke benung balut ba dia tanah nya tadi. Ka kachit kia ngalih ke tudah ugang enda nyadi gia ngachit. Dia maya. Belakang pasun nya deh semak endar dipeda. Dia maya ka ngachit bekalih baru ga seduai tengai nyadi nyadi enda liat tu udah busang au tak mansang nya semak tetumpil ke ba pun punggung pasun tau kukui antu nya tadi. Dinga utai nyum letup semegum je munyi utai dia laban munyi letup senapang busang. Peda nya baru iya tak tekebu ukui antu nya alu tepelanting alu bedarup munyi tubuh iya tepangka ba bandir tekam kena jauh ari sida iya nya. Nya sepi asai di enda ga dinakal deh pia ku jaku Ransi Busang. Ukui antu nya tadi alu angkat pengudah ke tepelanting timbak busang nya. Udah nya iya pan lalu lesap ayas nadai dipeda sida iya agi. Tudah ugang iya menyuh kakai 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 nyu betemuh iya udah ke direkak ukui antu nya tadi nyu selampur tubuh iya rajai. Dikeramak ukui antu nya lebuh kena terekam nya tadi. Mua mata nan nyebut nyu muyas baik ke dinas ke ukui antu nya. Dada belakang iya nyu rajai. Busang lalu mai limping seduai ugang ngerumban pulai. Nadai nemu ka majak begiga ke jelu agi pama utai nyudah nyadi baka nya, ku Busang. Nya deh gaya tudah ugang nyu bekakai-kakai ngetat diri abi rajai keramak ukui antu nya. Tudah ugang rauh-rauh madah ke diri empu parai. Nama deka pulai puang mekenu sidai tiga laban endang empai bulih utai, empai bulih jelu laban ke nyu besatup enggau pasun tauka ukui antu nya tadi. Datai sida iya tiga ba kaki tangga langkau. Dia Busang lalu ngangau ke bini Enteba laban iya nemu pintu langkau sigi tambik siku nya ari dalam. Udah ke ninga iya ngangau Enteba lalu beguai iya nukang ke pintu langkau. Sereta iya nukang pintu langkau lalu nenggau sida tiga. Nyu tekenyit ke tudah Enteba tu tadi ku cherita laban meda limping tak ngema tudah Ugang. Apuu. Lapa tudah Ugang nya dima da limping? Nama utai ngemedis nganu iya? Raya amat nya. Pia ku Enteba bejaku sambil mansang nuju kia. Eh. Nya ga di meda iya. Tak nadai penyadi-nyadi kami tiga tu. Tak bakah nganyum paung empa jani kami tiga tu bejalai kampung kin. Enda mukai endar ga kami tiga tu tadi nyu bulih penusah. Tembu tak betemu ukui pasun, ukui antu kampung puang din kami tiga tu. Tak lalu nerekam kami tiga. Kami dua akih limping enda kena terekam iya tang mukui antu nya. Tan nuju gang iya kena terekam siku nya lalu ketup sereta keramak iya. Ba iya nasib, Petara agi nyangkung seput tudah tuai ti enda kada ne udah parai tudah ugang tu tadi. Pia ko Busang nusi ke bini iya Enteba. Ninga berita sida enda manah pulai ngiga jelu ba kampung puang. Nya baru Enteba tu madah. Ndai. Aku sigi nemu kita sigi enda manah burung. Aku sigi nemu pejalai kita enda lurus. Laban tadi lebuh maya aku ke ngenah ai kopi ke limping seduai Ugang. Dia Ugang tu enda ngirup ai kopi nya. Enda ga ngawa enti enda ngirup. Tang negu ke iya enda alu angkat iya tadi enti diingat limping ne pia iya. Pia ku Enteba, limping pen nyu lama iya ngingat kali baru iya teringat ke Ugang tu enda negu tauka enda ngirup ai kopi ke denah Enteba. Reti nya tadi Ugang tu puni nya penyadi cherita pengujung Ugang nya ku jerita. Eh. Nemu kita tiga. Aku tu nusi ke pengawa kitai serumah panjai deh bisi bepadah lemai tadi kitu. Enda lama uhh te nya kita tiga ke nurun tadi. Peda te datai tawir seduai iya jaluh bepadah kitu. Madah kitai serumah bisi penusah. Kun teba. Tekenyit meh sida iya tiga ninga sida serumah bisi penusah. Penusah? Nama penusah nya? Ku Busang ga. Enteba lalu nusi semua utai ke udah nyadi ba apai iya Busang. Munyi ke tusi tawir tadi meh tusi ke Enteba ngagai iya. Ninga berita nya tau balat sereta raya amai. Tenyu tebamba tenyu teduduk metudah Busang tu tadi ba gelegar tanju dia ninga rita penusah apai iya au ke udah nadai laban ukui antu tauka pasun. Anang-anang nya ukui antu ke pasun ke temu sida tiga ba kampung puang din. Dipeda sida iya baka ke bisi mai utai anang-anang ga pasun nya engka temai semengat nya ngapai iya. Nye nadai betangguh keno ke sida iya empat pan lalu nyau ga mulai kediri ke rumah panjai kin ngerumban ngerumban ngerumban. Nyadi tudah Ugang ada imping ngema iya. Ada busang ga ngema betukar tukar tukar laban Ugang tu nadai dapat bejalai agi. Nyu luput keno tudah Ugang mabuk darah laban darah kelalu mayuh udah pansut. Datai ba rumah panjai din begau ga sida iya meda tudah Ugang nyu raya setengah mati pengudah ke dibinsai pasun tau kukui antu nya tadi. Apai enggau indai Ugang amat tambis ati meda tubuh Ugang nyu nadai selitan dikeramak ukui nya nyu dedilak abi pedis abi telih iya. Tang seninjik ke tudah tuai enda parai baka niang apai Busang. Nama agi deh, tudah apai Busang pan disengai ke malam nya. Pagi siti, iya lalu danjung ditumbak bependam ari ili rumah panjai sida iya. Enggai lama ngibun laban bela takut enggai ko ukui antu pasun nya nyidi iya kiya baru. Nyadi malam keterubah tungkun api nya, udah ke begulu enda lama beruai sida Busang, Dia sida bela mulai kediri ka ngagai bilik diri empu magang. Tama ke bilik diri laban ka ngetat kediri udah ke buntau malam nyengai niang. Nyadi busang pia ga iya ngenalah tat ke iya ga mata iya. Iya lalu ngali kediri ga bepeninduk seduai enteba. Tak baru bengal kenu ke pending iya. Tak baru satup mata iya. Tak baru lelap iya. Dia dibusang tak bisi kenyap ko cherita. Dalam kenyap busang nya tadi, iya meda siku lelaki besai sereta tegap tinggi lelaki nya. Laki nya lalu bejaku nguya munyi tu. Busang, aku sigi ka betemu enggau dik. Nya meh Busang, laban dik udah nimbak aku lalu abi timbak dik sigi nadai tipang ba menua kami ditu. Tipang iya semuti bisi dikembuan dik aja. Nya alai, aku minta tipang nya ari dik, Busang. Laban ngena tipang nya, aku ulih suman baka selama. Pia ko laki nya bejaku sambil bediri regah-regah bechukap pinggang iya ba mua Busang dia. Enda jauh ari mua iya dipeda Busang dalam mimpi. Kira bisi tiga depa penyauh seduai iya. Tudah Busang agi bengap. Bengap, agi rangap-rangap, mata iya kesap-kesap laban ngasaika diri nadai ngembuan sakang kena nipang abi timbak senapang iya empu. Dia Busang lalu nanya laki nya, Tipang, nadai aku nemu bisi ngembuan tipang sakang senapang aku nya unggal. Bekeni ga aku nemu magi nuan deh? Ku Busang bejaku. Ninga saut Busang nya bekenya, dia orang laki nya bejaku baru. Eeh deh Busang, tipang ke ka aku nya, nya bini di nya empu deh. Bini di nya meh ke tipang kena nyuman ke abis napang ba tubuh aku tu. Nya alai, tumu pagi pegila di enda tau enda nganjung bini di nya ngagi endur tua ke betemu tu, Pusang. Ditu aku nganti di pegila, Pusang. Ingat ke nya. Enti di enda ngamat ke jaku aku tu, Busang. Dia deh kita serumah. Berengkah hari pegila deka ditinggang penusah ke balat amai deka nuntung kita serumah ngujung ke kita serumah deka parai magang-magang mati alu lus kita serumah. Tang aku agi ulih nyabar diri busang. Pegila meh meda iya nuan ngamat ke jaku tauka enda. Pia ko laki nya bejaku enggau Busang. Udah ke bejaku entadi dia lelaki nya lalu lesap alu ayas nadai dipeda Busang agi ba dalam mimpi iya. Dani dikenu ke Busang tu tadi nya baru iya nemu diri bemimpi. Udah ke dani mata iya enggai tinduk agi ingat ke mimpi diri tadi. Peda iya kenu ke bini enteba tagi jenak endar tinduk lelakak. Nama deh berasai sinu mati iya meda mua bini enteba enda nemu diri udah diambu utai. Hah disindai, ku ati iya. Ka penda aku nganjung di wai kengka nya aja jalai ngambi kitai serumah badu agi dikereja utai. Ku iya bejaku dalam ati diri. Nama ne tudah berusang pan lalu nyabak keberai ai mata merening mua bini iya ke agi jenak tinduk enda nemu utai ulu ili ba dia. Pagi nya udah ngintu diri bebela indah. Busang lembau iya bejaku enggau bini iya mai bini iya mindah tang keti ko enggau deh iya lalu mai bini iya enteba ngagai langkau kin baru ga. Pulai tua wai lama manuk enggau babi tua tinggal ke tua da langkau din nadai makai ngalah nya bai mati. Pia ku Busang, Bah, ti pulai ku di, pulai ke tua. Aku tu pemai dia aja, nadai beleman aku tu. Pia ku Enteba. Nama deh besikap meh kenu ku seduai iya. Udah ke tembu besikap, seduai pemadah kediri mupuk ngagai indai Busang. Pagi nya maya nya endang agi chelap kira ke agi tumu endar. Laban Busang ingat ke jaku ke orang dalam mimpi nya ngasuh nganjung bini enteba tumu pagi nya ba endur ke udah disemaya. Nama agi deh mupuk meh kenu seduai iya bejalai. Tudah enteba nadai menya nemu tai ulu ili wai. Enda nemu diri ke nyadi ke sakang kena nipang abis napang ba tubuh ukui antu ke timbak laki iya Busang. Pemuas muas muas seduai ke bejalai betunda udi sambil berandau dia den teba lalu nanya. Hei nama jalai tu nyelimpang ke bukai deh enda nuju jalai ke langkau tu akin. Pia ko Enteba nanya lalu ngetu bejalai ngagai ba jalai dia tadi. Eh nya ko kemai telimpang ke enda lama ngabas panjuk tan ko kemari ngabas panjuk tan ko genting din. Ni nemu ka tepulih kini lama nadai dabas. Ngambi enda kiruh agi ketua kitu baru ngabas pila lusa kala ke mansa tu. Pia ku Busang bejaku sambil merening bini iya ke batang ke bendar iya, iya bula ke bini iya. Ninga pia, nadai jaku enteba laban ke Busang tu endang sigi selalu ngetan panjuk. Arap meh tudah enteba tu nyau meh iya entudi laki iya berari-rari ke atas kin. Datai ba genting, Busang lalu ngasuh bini iya duduk. Mimit nadai menteba tu melaba ku tai nama-nama enda ngumbai diri amai debai Busang Abas Panjuk. Nyadi. Ba genting nya meh endur ke disemaya ke Busang ngukui antu nya dalam mimpi iya demalam. Wai teba, wai sulu, wai bini aku. Ditu meh nganti wai. Anang mindah ke bukai. Aku tukang ngabas panjuk nyin ke baruh kin enda enda jauh deh. Nadai aku tu lama lagi. Nibuh enggau aku di ke baruh kin duduk ditu belelak ditu aja. Legi ku kitu baru. Pia ku Busang bejaku enggau bini iya enggau ati naka penyinu laban iya nemu nya meh ke penudi iya meda mua bini iya enteba. Tudah enteba semina ngau ka aja lalu duduk ngirup ai muai ka pengudah ke bejalai nya tadi. Nama agi deh Busang lalu nyau ga iya ninggal ke siku nya dia. Iya semina ari jauh aja ngemata ke bini iya ka taban kukui antu nya legi. Kira mih umbas iya penyauh. Dia deh Busang lalu ngetu. Iya lalu merening ke belakang lalu meda bini iya ke agi dugau-dugau nganti Busang ke pulai ngabas panjuk ku ati bini iya. Ari endur nya, iya ulih meda bini iya dia Busang pan lalu ngetu. Iya merening bini iya. Nyabak metu deh Busang dia tadi ku jerita. Sayau sereta sinu ke bini iya tang kati ku enggau. Benung iya meda bini iya tadi dugau-dugau ba din. Tak sekali engkesap mata Busang ke benung merening bini iya enteba nya tadi. Peda talu lesap. Nadai dia agi, nadai ba endur iya ke duduk nya agi, bini iya pan lalu lesap, lalu lenyau ayas nadai dipeda Busang agi. Haa nadai meh tudah enteba telesap udah taban kukui antu pasun udah ambi ukui antu nya nyadi ke bini iya. Tudah Busang semuti teduduk tudah tuai sambil nyandih ba kayu dia lalu nyabak ngenang ke bini iya dah taban kukui antu nya lesap nadai dipeda mata iya agi. Sehari hari hari nya meh tudah Busang duduk dia duduk ba alai bini ke duduk penudi sekali ne tadi nyabak meh iya dia gali meh iya dia ngenang tudah bini iya. Nganti hari lemai nya baru iya mulai kediri ke langkau kin. Malam nya. Iya tinduk dia iya bemimpi baru betemu enggau lelaki ke betemu enggau iya ba dalam mimpi keterubah nya tadi. Laki nya bejaku munyi tu enggau iya, Nyadi Busang, belabuh ari diatu di enggau kita serumah anang takut agi bejalai sebelah babas tauka kampung puang ditu. Laban nadai siku pasun tauka ukui antu berani ngachau kita agi udah tu ila. Di udah ngamatka jaku semaya janji tua, lalu aku pia ga nanggam semaya nyentukka anak uchu ichit di ila sigi dikemata ditela kami belama enggai ke di enda nemu sapa aku Busang. Aku meh ke dikumbai kami ba menua din Bujang Rirang penundi bini orang. Pia ko laki nya bejaku dalam mimpi Busang. Udah ke bejaku ngumbai diri Bujang Rirang penundi bini orang ba dalam mimpi Busang, iya pan lalu ayas lalu lesap nadai dipeda agi. Nama tudah Busang nadai daya beserara enggau bini iya enteba pia aja. Nyadi ko Busang madah ke sida serumah, bini iya udah tesat lalu enda pulai agi laban dah taban kantu kamba lebuh ke maya ba umai. Orang ke di rumah arap ke jaku iya. Kenu ku jerita wai lima taun pengudah nya. Dia Busang pan nyu bebini baru ga iya jadi enggau indu ke benama Suja sida iya serumah. Suja nya sigi udah ati nya mati laki ga iya. Au nyu beranak betelesak meh seduai Suja idup meruan nyentuk seduai iya ke parai tuai. Bala peninga cherita kitai pan ambis ngetu naka tu ditu. Agi belala au nang ngawa. Malam pegila pegila ku ngadu ke cherita baru malam lusa aku mansut ke cherita baru. Nya danyi ku enggau kita. Betemu kitai ba. Cerita ti deka datai. Terima kasih bala peninga kita udah mending nyentuk ka ambis. Pengau Libau TV tetap nombor satu bati kita semua. Terima kasih semua. Bye bye.